Phungthluk bia dal 30 le dal khatnak caang 30 le caang 30 le caang khat hihi ka van rel lai nan bai hat ciami si. Iang hi hlen a hmang, dawh hi a ziam kho, sihmanhsehlaw Bawipa a ṭihmi nu cu thangṭhat awk a si. Amah cu a kut theitlai ruangah khan thangṭhat u. Hauka ah khan amah cu a rianṭuannak nih khan upatnak hmuhter seh. A kut theitlai ruangah thangṭhat u, a rianṭuannak nih khan upatnak hmuhter seh ti si. CBC USA Nubu Sunday hi phungchim voikhat voihnih nan ka thiah tawn nain nubu kong ka chim bal lo. Nu kong zong hi ka chim bal lo. Zeicahtiah cun kan Khrihfabu nubu hi Kawl holh in cun kan seihchiah hna. Kan zumh hna. Zei kong zei kong zongah nubu hi cu nan re thei peng, nan kan ṭuanpiak peng. Khrihfabu chungah pakhatkhat tahchunhnak ah CBC USA Central Area nih hika hin Bible Conference kan tuah lai an ti tikah khan nan cohlang kho la maw an ti ah keimah pumpak lawng bakin cohlang kho ka hei ti mai. Ziah tiah cun nubu pawl kha rian rawlchumh kong ah siseh zeidang kong zong ah ready bak nan si ti kha ka van nolh la kan seihchiah hna caah khan kha bantuk pawl kha eh ka hei ti le cucu kan hei tuah ko. Ka lung ah hin a chuak ngai tawn. Lensing Khrihfabu khi Khrihfa upa nih annih cu rawl an chumh. Voi khat cun i thleng usulaw ti hi ka lung ah um tawn. Hi kan Khrihfabu zong mu nu upa hi dinhter hna usulaw Khrihfa upa bak rawl van chum usulaw zeitin thla khat um hnga ti khi ka ruat tawn. Le rawl chumh hi pa zong a thiam ngaimi an um ve le mah a huammi zong an um ve rawl chumh ah hin mu. Le cucaah cun kan nih Khrihfabu hi kapkhat lei in cun nubu kha rawl chumh lawng si loin hlaremh zongah tuzing ah nan theih ko kha hlaremh kong zongah a dangdang pangpar dum kong zongah biakinn thenh kong zongah zeimaw zeimaw kong ah nubu hi kan in bochanmi hna nan si caah hin CBC USA nubu Sunday ah hin nubu kong ka chim bal lo. Tuzing cu tawi tein ka chim lai. Hi nih hin thazaang zong a kan pe theng la ti ka zum lo. Cun khi bei kan kan i thleng thluahmah la ka chimnak thawng in kan i thleng la le thlarau a tla la le tikhan kan um la ti kha kai tinh mi si lo. Ve khi kan sining hei langhternak sawsawh tu ah khin tawi tein chim ka duh. Bible cahlun ah hin nu hi rak nehsawh deuhmi an si ko rua tiah ka ruahnak pakhat cu Israel mi hna Egypt ram in Kanaan ram lei an kal ah khan an i rel i minung thong ruk hrawng sorry ting ruk hrawng thong zaruk hrawng an si tiah Bible ca ai ṭial. Cucu nu le ngakchia an i tel lo ti si. Nu hi ngakchia sinah rak tel an si rua. Khakha ah ziahthlam cu ticun an um hnga ti awk te khin a um. Leviticus dal hlei nga caang hlei kua nan zoh si ahcun nu thi a rat lio hi an thiang bak lo ti si. Cucaah cun ni sarih chung cu a tongh hrim nan tawng hna la lo ti si. Cun an ṭhutnak zong kha na va tawng la lo ti si. Ziah tiah cu an thiang lo ti na rak ruah cu mu. Le tuchan hi cu ai dang tuk cang. Le cucu Bible cahlun ah khatluk in nu an rak nautat lio ah phungthluk bia nih cun zeitindah a ti tiah cun a theitlai a kut in a chuakmi theitlai ruangah thangṭhat u. A rianṭuannak ah khan upatnak hmu seh a ti. Kan Khrihfabu zong hi ma cucu si nubu kongah mu nan kut in nan chuahtermi theitlai tahchunhnak ah Thlantlang peng ah kum khat ah a tlang khat tlang khat in disable pawl kutke tlamtling lo hi ti ko sih kutke lawng hlah a tlam a tling lomi hna thawhlawm nan pekmi hi a tingcotu an i lawm tuk. Minung hi kan tlamtlin lo tikah khin mi kan uhṭanh, kan tlamtlin lo tikah khin mi thang kan chiat, kan tlamtlin lo tikah khin kanmah le kanmah zong hi Mirang holh i inferiority complex an timi kan nei. San kan tlai lo le hawi nih khin zeiti khin dak an ka ti ko la ti khin kan um. Cu bantuk mi hna cu thawhlawm te nan va kuat tik hna ah khin an i lawmh ning he mak. Nan kut theitlai ruangah mi nih an in thangṭhat hna ti kha ka hmuh. Kutzung thiamnak nan cawnter hna kan Khrihfabu nih mu. Kutzung thiamnak nan cawnter hna le an dihlak tein an i ṭhathnempi ka ti lo. Sihmanhsehlaw kha a cawngmi hna pathum pali cu thiam an tak. Thiam an tak le kha kum chungah khan kha thiam takmi nih khan vanṭhat ah CBC USA nubu vialte nih Lai thil an van duh ciammam le kha Lai thil khan pawi cawmmi an um. Kutzung thiamnak nan tuahmi ruangah khan aw nan rianṭuannak nih khan upatnak an pek hna ka timi nan cungah an i lawm tuk cu an chim lo luat si cu thla in campiak hna. Lai thil kong hi ka chim lengmang le nu pawl hin an ka rem sasai ti lo. Na chim lo awk ṭha ve lo cu aw. Nan duh tuk le pek ve cu. Le kha kha chim lo khi a ṭha ve tawn lo. An zuar khawh ning amak atu hin Lai thil zuarnak ah an i si. Online ah mu ze ka fashion te bantuk ka tho ka thawi tet nai lak an ti an vei nangmah ta lei si lo khoi ka po ta si ti khakha kutzung thiamnak nan rak cawntermi hna zong nih khan atu ah hin an i nunpi ve cu. Ka ruah tikah hin Bible cahlun nih nu pawl hi a thiang lo phunphai hna an rak in ruat lio ah phungthluk bia nih aw nan rianṭuannak ti a timi hi kan Khrihfabu zong nih hin nubu pawl nan rianṭuannak hi kan ram caah zeimawzat cu hmual a ngei ngai ti hi ka hmuh. Cu tluk in Judah mi nih an rak rem lomi hna an rak rem lomi ka palh an nautatmi hna nu pawl kha Bawi Jesuh Khrih nih cun lunglawm ngai in a cohlannak hna kan hmuh. Pakhatnak cu Luka thawngṭha dal 30 sorry dal hranak caang 30 le caang riat i na rel si ahcun Mary le Martha inn ah Bawi Jesuh a tlunnak kha si. Mah kha zei ruangah dah Luka thawngṭha nih hin a Mary theng le a Martha theng a ti hnga? An ṭapa Lazarus zong a um ko nain cun chungkhat hna an ngei hnga lo maw ti kha Baibal cathiam hna nih an ruah lengmang tikah nu pawl hi Bawi Jesuh Khrih nih Judah mi hna nih an nautat deuhmi hna kha hmu in hi hna cung i lunglawmhnak an inn i a tlun hrimmi a si kho ti zong in an ruah. Cu lawng hlah, a komh zong an i kom ngaingai ti kha lang. An ṭa bantukin an ruah Bawi Jesuh Khrih kha mu. An ṭa bantukin an ruah i an nau an ṭapa Lazarus a thih lio zongah khan he bian cah Bethany an um i mu bian ca i a lang hlat pin Jesuh zong cu a ra i a hnemh hna i hei rel chin le bang ahcun zihmui a ke ah an toih i nu nih khan cu hnu ah an sam in an hnawhpiaknak kong tiang kha Johan thawngṭha dol 12 ah Mary nih zihmui toihnak kong tiang kan hmuh. Le nautat ngaimi nu pawl kha Jesuh nih hawikom bantuk, far bantuk, unau bantukin an ngaihchiatnak a hrawmpi hna i an ṭapa tiang a thawhternak kan zoh tikah hin nu pawl hi Jesuh nih hin lunglawm ngaiin a cohlan hna ti kha Judah midang bantuk a si lo. Judah miphun i Farasi te hna Paul nih thla an cam tikah cun Bawipa kei hi nu i na ka ser lo caah kai lawm tiah an ti ti si cu mu. Nu i na ka ser lo caah kai lawm tiah an ti ti si. Cu ah cun tuk i an timi lio Jesuh nih a cohlannak hna kong kan hmuh tikah hin aw nu pawl nu pawl hi Bawi Jesuh Khrih he naihniam tein a ummi an si ti kha a lang. A langh khunnak cu Matthai cauk nan rel a si ahcun thlan ah thlan khar a va hmu hmasa cemtu thlan kong he ai pehtlai Jesuh Khrih a thihnak kong he pehtlai in tuchun cu pa, pa pawl van thangchiat ta ko hna ning law Peter te hna an zam viar cu ahohmanh kha vailamtahnak kam ah cun a naupa lawng hna um ti si mu. Cu lio ah nu pawl cu ṭha tein vailamtahnak kam an um lawng si loin thlan khur a va zoh tawntu, thlan ah a va kal tawntu an sinak kha lang i cucaah cun mission a cawngmi hna nih voi tampi ka chim i a pakhatnak Jesuh thawhṭhannak kong a chim hmasa bikmi cu nu an si ti zong kha Baibal ca a um tuning cangah thawhṭhannak kong kan chim hi mission rian a si kan ti a si ahcun thawhṭhannak kong a chim hmasa bikmi cu nu an si. Kan Laimi nih nan theih tawn ko bantukin nu cu vuak phung, khuang cu bengh phung ti si. Sapiki in cun lam zong a tlo kho lo, kikawng ki deuh hi ti si. A sullam cu nu hi rak nek deuh a si. Ca an ṭialmi pawl kha an rel tawn i nu pawl neknak kong hi mu research a tuahmi pawl nih Tu ahcun kan si ti lo an ti lengmang ko nain a cheukhat ahcun a si rih. A cheukhat Laipa cu nu vuak a hmangmi kan um rih. Sam tuk bak i hnuh i cu a bengmi kan um rih. Le cucu a sullam cu zeidah a si tiah cun Laimi hi thazaang in paw a rak i cawmmi kan si. Lo a tuahmi kan si, thing a phurmi kan si, kan lo vah, lo zong vah khawh awk, nu nih vah awk a ṭha ti lo. Lo vah har ngaingai. Voikhat te Thantlang buvaral lo khi ka nau le pawl he kai vah sual ve le nazi pahnih ka vah hreitlung ka tluk ka tluk ah hin ka kut vialte a durh dih. Ah, hi tluk in dah lo vah hi har nu nih rak chei ding cu si lo te ti hi ka lung ah chuak ngaingai. Cu nih cun a van kan chimhmi cu pawcawm kawl hawlnak a rak har tuk tikah pa pawl nih nu hi rak nehsawh deuh cu si ko ti cu a fiang. Cucaah cun kan ram i nuhmei pawl zong hi hoi hngar tein an rak um tawn. Cucaah pa hi cung deuh ah ummi nu hi tang deuh i i chiah phun in a rak umnak a si rua tiah ka ruah. A caancaan le bang ahcun ka chim lengmang kan fanu le hna hi zorhchaw phun bakin va kan neihter hna. An duh na lo tein e nu le pa nih in kan fial ahcun hi pa ka va ti lo thlawh ka ol ding a si ahcun tiin va zong kan neihter ko hna. Cu bantuk dirhmun kan umnak in US kan hong phanh tikah hin thil tampi ai thleng. Densu ah hmunkhat ah rianṭuan si ko, lahkhah ai khat ko. A cheukhat nu pawl le bang cu an lahkhah hmanh sang deuh pa pawl nakin. Cuthahnak belte cu ka thei lo nain hmun dang ah cun nu pawl nih an teinak hna tampi. Nizan ah ka farnu tangtang kha ra i thil pakhat a kan chimhmi cu Canada ram ah hin atu Columbus, Ohio i ummi Pu Mang Bik a fanu khi a fanu nih khin thil zuar ti cu a zuarmi cu nu pawl nih an i thuhmi hmai hi hmaithuh a zuar ti. Mah cucu zeitindah a va tuah khawh ka ti le an pa kha a nawl le zei kan ti hnga kum thum chung te hong hi ka tuah ko la le ka ngaithiam law ka manh ko la tiah ka ruah ko a ti le cucu a zuar ti le parku dawr ah ka chiah ti cu parku nih a ka cah ti le amah hmanh theih lomi mu a ka phiah le ka zoh ah hin aw Lainu hi ramdang ah an hong um tikah Laipa tluk tein pei thil an tuah khawh ve hi ti ka ruat. Atu ka chimmi puan hni kong he ti online i zuar sawsawh khi si lo. I ṭamhnak ding i a chung i a herhmi vialte kha Google in maw va zoh maw, YouTube in maw va zoh maw, a herhmi vialte cu a lak a lak le dur chungah a rawn le cu dur cu zeitin maw seh in maw va tuah thei hlah. Ca kubawm ṭha tein label ṭha tein a tuah i ca ṭha tein a ṭial hnu ah a zuar le tu hi online i cawknak puan le ṭhin hi zuarmi pawl nakin tu manh deuh men ko la. Kei chim duhmi cu Lainu hi kan status a van i thleng le cu bu ah cun nan va le nan kan dawt rihmi hi kan i lawm ngaingai. Lawmh awk a thiam lomi an um sual si ahcun hihi kha nan vale kha va nek ngai ding an si ka ti. Zeicahtiah cun nupi le hmunkhat ah lahkhah ei ko ṭung i dollar 23 hrawnghrang voikhat ah ei ṭi ve ko ṭung i va lei nupi le nek ahcun anmah nan vale tu kha kan nek ve hna la kanmah nih zeidah kan nek hna la kan lungchung tein kan chim cang kho lungchung te nek cu a poina pak ma um lo cu kan nek ziar ve hna la ti kha ma cu capo bantukin chim ka duh. Khrihfabu kan sernak ah hin kan dirhnak ah hin nu bu um lo na si kho. Kum 1906 February ni 17 ah hin Laitlang ah a hmasa bik Khrihfabu hi Khuasak khua ah an rak dirh ti si. Cu an dirhnak ah cun Pau Suan le a nupi, Thuam Hang le a nupi, Lian Sum le a nupi, Tum Lian le a nupi, Sui Tum timi um hi cucu nu singa tiah an ruah. Cu he cun nu panga le pa pasarih Tum Tling le Ṭuan Neih timi he minung 11 an pastor pa Sui Zan, Karen saya Sui Zan 12 nih Khrihfabu an rak ding. Burma manuscript timi ah khin ai ṭial i ma cucu ma cu ai ṭialmi pin ah cun Sa Sui Zan i a tuanbia pakhat ah an ṭialmi cu kha Khrihfabu a dirhmi nih khan Khrihfabu dirh a herhnak khan thei lo ti si. Zei hme ma cucu Khrihfabu du herh kan zumh ahcun za ko hme cu um sawsawh ko sih ti kha an ti ti si. Sui Zan nih a timi hna cu lamkaltu dal hnih caang 40 le caang li in kan rel tawnmi kha a chimh hna an ti. A zummi hna cu i kom ṭhipṭhep tein hmunkhat an um i ti le rawl an i hrawm. Mipi nih midang nih an upat hna i nikhat hnu nikhat in zumtu an karh timi kha chimh hna an ti. A zummi hna cu i kom ṭhipṭhep tein kan um awk a si. Pakhatnak, a pahnihnak, kan lunglawmhnak, kan ngaihchiatnak, kan thilri dang, kan retheihnak thilrit kan i hrawm awk a si. A pathumnak, mi nih an kan upat awk a si. Pakhatnak le pahnihnak he kan Khrihfabu nih kan kalpi ko ka ti, i kom ṭhipṭhep tein kan um ko. Cun thilri retheihnak kan i hrawm ko, zeidang zeidang zong kan i hrawm ko tin ka ruah. Mirang te upat awk tlakmi Khrihfabu si khawh hi biapi ngaingai. Kanmah le kanmah tu cu kan vai upat lo men ko lai sihmanhsehlaw kan pawngkam hna nih keimah ka hmuhnak ah cun hi kan vorh lei kap zong nih kan upat tiin ka ruah, khika lei kap zong nih khan kan upat tiin ka ruah, hika lei mi zong nih kan upat tiin ka ruah. Innpa pathum kan nei i mu. Midang khi cun va hla deuh. Hika zawn ummi zong nih kan upat tiin ka ruah. Voi khat hmanh kan Khrihfabu ah hin kan biakinn ah hin an kan buaipi bal lo. Zeiti kan um paoh ah a leng zong ah kan rak i pum khah cu zong ah cun ṭha tein an kan respect nak hi Khrihfabu i kom ṭhipṭhep te kan um ruang hi a si kho. Cun Suizan nih a chimh rihmi hna cu thawngṭha kan karhter lai ti si. Le thawngṭha karh khawhnak ding ah hin kha Khrihfabu nih khan thil tampi an tuah i a donghnak ah cun a donghnak ka ti tikah atu hi a dong rih lo mu khi kha lio i siangbawi te um lio a donghnak ah cun Hakha Baptist Association, Falam Baptist Association, Tidim Baptist Association pathum an tuah. A hlan ah cun Chin Hills Baptist Association ti seh kha pathum kha an i komh nain a hnu ah association pathum ah an tuah i cucu Zomi Baptist Convention tiah a cangmi khi si. Cu minung 12 suizan tel lo 11 nih an dirhmi kha a donghnak ah convention ah a cang i CCOC a thlahtu zong khi cu minung 11 in ai thokmi an si. Cucu Khrihfabu kip nih kan hmuitinh a si awk a si ve rua ti hi ka ruah. Bell Creek i pastor ṭuan ding i kai timh lio ah hin hi Khrihfabu hi rian tampi rak ṭuan cang. Pastor zong an rak ngei cang. Thantlang ah Bethel Clinic timi a nganpi an rak sak cang. Mizaw tampi an rak damh cang. A dang ṭuan ding zong an i tim rih. Member cu 300 hrawnghrang te lawng an rak si ko nain thil lian pipi a rak ṭuan cangmi Khrihfabu ah rat kai tim. Biakinn zong Khrihfabu nih an rak cawk cang. An rak remh salingpi 2011 ah July ah ka rak phan hmasa. Cu zong ah cun hi biakinn hi kan rak zoh. Cu tluk in a rak ṭhang cangmi Khrihfabu i ṭuan ding kai timh tikah hin kha Khrihfabu kha zei pipa kan tuahpiak kho ti hna lai ti hi kai tinhmi a um hlei lo. A um ciami tu kha a zeimaw ṭukṭak khi biakinn hna hi ka hei veng la, Khrihfabu a dam lomi hna um si le thla ka va camh hna la hei ti rawng ka si. Thil lianpi tuahpiak khawh ding hi kai timhmi a um lo. Dallas ummi kan hawile le Indianapolis i ummi kan hawile nih anmah lei sin kal ding zong khi an hei ka duh piak pah ko nain Bell Creek tu hi keimah pumpak cun ka duh deuh. Zei ruangah ka duh deuh tiah cun a ka theithiammi Khrihfabu, ka sining a ka theimi, ka chiat ka ṭhat le ka sining a ka thei viarmi an si caah hi Khrihfabu umtu hi ka rak i tim. Le cucaah cun ka hun phanh tik zongah hin biakinn cawk zong hau ti lo mu, zeizei zong khi hau ti lo, hei ummi cucu biakinn luh tu kha ka rian ngan bik rak si. Biakinn ṭha tein kan dih hnu ah khan cun hawi dang bantuk i va ṭan len zong khi a hau lo. Case worker zong nan rak ngei cia i hawi dang nih cun he tiah rian kan kawlpiak hna le kan zulh hna le an timi zong khi case worker um chung thla thum li kha cu amah nih hei ṭuan ko i kei tu kha cu amah um ti lo hnu tu in a ṭuanmi ka si. Le cucaah hi Khrihfabu hi nubu kong hna hin zeipi pa an kan tuahpi hna la ti zong ka rak zum lo i nubu zong hi zei ngaingai kan tuahpi hna lo nain atu tiang ah kan Khrihfabu nubu hi Pathian hmai tu ahcun ka thei lo dawhawh zeicahtiah Pathian kan si lo i a palh zong kan i palh hnga. Minung hmai ahcun kei kan zahpi bak hna lo. Cucu voi tampi ka chimmi si. Columbus, Ohio i gospel team nan rat lio zong khan ka chim cangmi a si i tuzing zong ah hin macu kong cu chim ka duh. Hlan lio ah nehsawhmi nan rak si hmanh ah Jesuh Khrih hawikom nan si cang. Jesuh Khrih thawngṭha a chim hmasatu nan si cang. A biapi bik in American ram ah cun nubu nih hin thil tampi nan ṭuan khawh i kan lahkhah le nan lahkhah zong ai tlukmi a si ti kha ka hmuh. Cucaah cun ka phak ka hin thil pakhat te ah cu nubu daithlanh ko cu ṭha la lo tiah kan rak ti i nubu hmurpumhnak timi kan rak tuah i Cu kan rak i nuam ngai. Nubu hmurpumhnak kha rian a ṭuan kho rih lomi fano pawl he khan kan fa kan um pah bu in zei kong le zei kong khi dah kan ceih hna i caan zeimawzat kan kal nain kha an fale vialte kha sianginn an kai le anmah kha rian an ṭuan viar le kan rak peh zulh kho ti lo. Thil tlawmte kan rak tuahmi tu ahcun nu bu pawl zong hi kan target a rak si vemi avan he kan rak i tuai i kan rak tuahmi pakhat cu job training kan tuah lai i den sulu khawhnak dingah tiah nu bawl zong he ṭha te an cawn si ahcun vei job training ah hin kan chimh hna si ahcun an lut kho ve ko lai tiah training voi thum kan rak tuah i a voi khatnak cu avan bak si ko. A voi hnihnak, a voi thumnak hna cu mirang pa kan au i hika hin Peter Thangtum te hna nih hin holh an rak leh i minung tampi den su lawng loin TRMI hna kan rak luh i cu ahcun nubu vialte, nubu ka ti tikah nu pawl zong kha pa tluk tein kan hong ṭuan khawhnak a hong si tiin ka hmuh. Le kan Khrihfabu kha Pathian nih a kan dawt i kha Densu hna an van luh, TRMI hna an van luh, cun atu Nettamal hna khan Laimi lawngte nu zeizat paoh lu a poi lo ti bantuk te hna um tikah kan Khrihfabu kha a hong kar i Malele a rami he hika hrimhrim nih hin an hong kan pemi Covid lai te i kan directory ahcun 530 kan tling. Kan tam ngang. A nuamh zong kan i nuam. Hi, hi biakinn hi atu cu kan ṭhutdan pali kan chuah hi mu. Kha pali kha kan i tlum ti lo tiah kan cah ṭhan i kan det kan det i Pu Mang Ceu le Sia Ṭha Bik hruainak in a dang pali kan rak chap. Mino pawl hika i a ṭhumi zong kha pungsan kan mer ko lai kan ti. Hika ah 30 hrawng an rak ṭhu tawn i cucu kan ṭhial hna an ngaihchia tuk. Hika ṭhut lo hika lei ṭhial cu tlang thum te lawng hi kan in pek hna la ti zong an duh bak lo. Tlang li si ko seh, kan tam tuk ti si le mah cucu 530 nuam ngai kan um. Keimah pastor ka ṭuannak ah Satan tukforhnak cu si lai ti ka zum lo nain challenge bantukin a ka tuahtu ti ka ruahmi cu pakhatnak COVID a si. COVID hi a hung chuak i a zei ti um awk ka thei. Keimah pumpak ka zaw ve. COVID zawt kha a zawmi pawl nih cun vei nan theih ko la. Temperature ka nei lo, ka thaw ṭha tein ka chuah khawh. Temperature ka ngei sual la ti phan ah hin nazi cheu dan ah temperature kai tah. Ka thaw um sual la lo ti phan ah minute 15 dan ah kai tah le zeitin dah ka si hnga? Khi bantuk COVID lio ah cun hngilh khawh si lo le ka fanu nau dim nih a ka timi cu a zan khuadei na thilri te khan nai tah le at on lengmang le kai hngilh kho bak lo ti si. Thinphan pa a si cu mu. Zeicahtiah ka thaw pit la le zan lai hna ka thi tlur ko la ti ka phang cu. Sinain a va um hraw lo dawh. Zeitluk in dah COVID kha hei chim ta ko ning, ka caah challenge a si caah mu. Temperature zong um lo, ka thaw zong a tlamtling ko nan tluk in dah a har ti ahcun aho te telephone tlaih hmanh ka huam lo. Ka pawng ah awn cuahmah ko nan sinu telephone zong ka tlai huam lo, aho telephone tlaih zong ka huam lo. Cun text message zong khi okay ti pinah a dang tial ka huam ti lo. Rawl hi kan huat ning kan huat ning hi a ra la ti hrawnghrang ah cun kan inn puang cia cang. Ei kha le hnek hau tuk. Cu ti bantuk thil in kan um i ni 30 le ni khat bak coffee hi ka duh ngai tawn i coffee ka din tawnmi kha ni 30 le ni khat chung coffee rim zong ka thei kho lo. Tluk cun kan rak zaw. Keimah pumpak ka tuarmi kha cu va um ko seh. Khrihfabu kan tuarmi cu kan i ngai tuk. Zoom in kan i pum i Zoom i kan i hmuh in kan i lawm tuk. Kan i nuam tuk. Zoom i ai pum masem zong kan si. Kan Khrihfabu hi vei zei kan ti la a thu sanmi tete kan chimh te hna la ka timi ah khan mu Zoom ai pum hmasa cem bak kan si. Cu hnu ah cun Covid nih hin zeidah a kan buaipi ti ahcun chungkhat silo rualchan nih Battle Creek cu khuafa te si le hong ko an ti hna le Covid he zei he cun i fonh viar ko. Indiana ai ṭhial na, Milwaukee lei ai ṭhial na, DC lei ai ṭhial na, ke kan vak vai ciammam le 530 a simi kha Covid a van di ahcun 410 kan tang. Covid dih ah kanmah cu nuam tein kan i pum kan ti lak lai ah ka caah challenge ngai a simi pakhat cu bu ṭhennak hong chuak. A chuak le 110 nih an kan chuahtak. 108 mu a min in cun 300 kan tang. A langhlat pawl he relh in cun 300 reng lo kan si nain thum kan tang. Cu vialte kan buai chungah a duai bak lomi cu nubu nan si. Kan Khrihfa upa nih kan in bawmh hna, kan in bawm hna lo ka tinak si lo mu. A duai bak lomi cu nubu nan si. Pumhnak ah nan buai bak lo, nan duai bak lo. Thawhlawm thawhnak kong ah nan buai nan duai bak lo. Tuchun ni tiang ah lawmbawm nan kholh rih ko. Ṭha tein Laitlang lei zong nan tuaktan rih. Hlaremh zong a hlan tluk tein Covid hlan tluk in nan thiam rih. Covid hlan ah pa bik nih hlan zuamter tawn hna le nan hlaremh kha Lensing zong ah kan ngaih hna, cun Grand Rapids zong ah kan ngaih hna le kha tluk te khan an si rih. Le cucu kei ruah tikah hin hauka ah na rianṭuannak nih thang an ṭhat te lai a timi hi keimah nih cun Battle Creek Chin Baptist Church nubu pawl hi kan thangṭhat ngaingai cang hna. Hika lawng ah si lo, hmun dang zong ah kan thangṭhat hna. Phungthluk bia cauk nih nu hi biatak tein a donghnak chapter kha a donghnak dal kha ah khan tampi a ṭial. Maimaw kong, a thiamtahnak kong, a va dawtnak kong a ṭial i a donghnak a biafunnak cu na kut theitlai nih nangmah an thangṭhat te lai a timi theitlai timi kha rak si. Le cucaah nubu pawl nan theitlai kan ei peng. Ka van chim hmanh lah kan Khrihfabu kan i dannak pakhatnak cu vancung khua i a ummi kan pa mi kan telhmi kha kan i dannak kan ti cang hna khaw. A pahnihnak hawi dang he kan i dannak pakhat cu thlaithar zarh kan nei. Kum kan tuah cang, kum thum kan tuah cang. Zarhkhat lawng hmanh kan tuah lo tu kum lawng cu zarh hnih bak kan tuah. A pathumnak Khrihfabu dang nan tuah khawh lomi cu nubu pumh zarhpini chiar kan i pum. Hawi dang hi thlakhat voi khat hmanh an i pum kho sasai lo. Kan i pumh lawng si lo. Rawl kan i dang rih. Amak tuk ka ti. Hihi Bible ca tlinnak si ko ke ti ko ke cu. Lamkaltu dal hnih caang 40 le caang li a ummi rawl an i hrawmnak te hna hi kanmah zong nih atu tiang kan kalpimi thil a si ko tiin ka ruah. Cucaah hi American ram ah kan phan i kan buai deuhnak a um ve ko nain hi Bible ca nih Bible cahlun nih a thi a chuakmi nu cu ni 60 chung hmanh kha amah tein um seh tiah ai tinak a um ko nain kan nih ahcun hmunkha te ah kan thangṭhat ṭi khawh hna i tuchun ahcun ahohmanh i nautat lo tein Bawi Khrih dawtmi far, Bawi Khrih dawtmi hawikom nan si i nan ṭale zong hi Bawi Jesuh Khrih nih thawhter dingin a duhmi hna si khawhnak dingah kannih Khrihfabu nubu zong hi nan zia ṭhin hlah u ti kha chim ka duh. Nan zia ṭhin hlah u. Ṭang rih ko u. Kan Khrihfabu ah hin Khrihfa upa kan um, nupa kan um, mino kan um, mission kan um, CE kan um i Khrihfabu caah caan a pe cemmi cu nubu nan si ko. Cucu pastor pakhat an in ka hmuhmi si. Hi hnu zongah nan zia ṭhin hlah u. Hmailei zongah atu ka chim bantukin keimah nih ka tuarmi challenge lawng si loin Khrihfabu nih a tuarmi challenge tampi tei in atu tiang kan Khrihfabu hmai hngaltertu nunu bu nan si caah hmailei zong nan cah thla kan cam lai i ṭang chin lengmang ko law Pathian nih thlawn chuah hna seh. CBC USA zong nih kan Khrihfabu nubu hi hmaihngal ngai in Battle Creek a ummi nubu ti kha hmaihngal ngai in an chim tawnmi ka theih caah hihi ka chimmi a si. Hmailei zongah nan rianṭuannak hi mi nih in thangṭhat hna selaw nan kut theitlai hin upatnak hmu zungzal ko u ti kha tuzing ah tawi tein chim ka duhmi si tampi kai lawm.